Đảy au băm cáu lŏng, pay lông chuỗi tăng ca, pay lông mạc tăng vì, pay au chảu cơi săn. Ê, kẻ, kẻ, kẻ đấy nhở. Nhắc cái luôn nào. Mày có thiên giảng. Đấy, pay người ngủ mới đẹp đấy này. Ai mua chăng em bán chăng cho. Còn cái cô áo xanh này đang tuyển chồng. Làm cái biển ở cửa trước ngực tuyển chồng. Đấy. Đấy, người áo xanh này là người tuyển chồng. Ai có yêu cầu thì cứ gọi đến Thiên Thúy. Mình lấy người mình mới bù. Ấy, hôm nay làm then trên nhà, trên tầng 3. Ở trên cái tầng 3 này không có nhiều người đâu. Người ta về ngủ hết rồi, chật quá, khói quá. Chào cả nhà nha, chào em nha. Có con Thương nó làm cho mình livestream một tí. Này, nó bảo rồi, cái cô áo xanh kia đang tuyển chồng. Anh nào nhu cầu thì gọi đến Thiên Thúy. Là mình được ăn cay ton. Hết mỏi mà lại kinh cay ton nè. Hết mỏi lại kinh cay ton. Vơ mê mơ vớt mơ răng cản. Khám báo sửa khóa. Cái này lẻ vết cái rô bé mới lẻ bông á. Cái túi rác kia cất đi chị ơi, không được đốt đâu. Tảo quấn mơ vớt mơ răng ao. Ao mơ ong rung nói ra lai. Cái bọn này là sao? Ê, chào các em nha, chào chị nha. Sa ma thêm khăn đến lùng thêm. Rồi, không ai quạt cho hai cái bà đi ngựa nữa, cắt nữa. Ví dụ như bông hoa đẹp thế em ơi. Về đây nhà thầy cho một đồng này em ơi, cháu ơi. Về đây đi em. Về đây nhà thầy cho một đồng lộc để mai đi, cho nó đi học cho giỏi. Chị yêu thế. Ê, hãy ăn trông lớn học giỏi nhá. Mai kia làm quan nhà nước thì chị yêu thật đấy. Tấn phấn vào nè. Cô nào là cô chị? Chị lấy trước, em lấy sau. Chị lấy trước. Con giơ tay lên. Cho một ghế. Cô nào kêu, cho một đi, cho không có cho người. Má nhỉ, hả? Hả? Bố nó cao, con nó cao, nhưng 19 ปี nó con ép cái này ăn ngắm, tức là 19 ปี đấy. Nè, con nó cái bóng mình chắc con nó 19 ปี, 19 ปี. Con nhà thầy mới có 22 tuổi, nhìn còn già hơn cháu. Nó đang học đại học. Con nhắc cái túi tiền vàng này là thấy. Mắt người ta phải mắc như mắt chứ. lai cặc lưng cơ la đô ma ơi. Ê, cá lại dao. Cá lại dao. Kiêu đăng ma cho chớ mă cau ăn con năm đồng binh cho năm tên nă cau beng lộc kiêu năm đồng ma nă bên đông. Con năm năng đô đơ bên bắc cơ cơ cật nhăng nông xã ngoài xã nă căm au ki bắc ma a điên đăng. Kiêu au ki ca đăng đôi chú lộc kiêu năm đồng ma nă nông tu. Lấy hai kẹp tiền lên bàn các cụ ấy. Con năm năng đô đơ nọ phen đông mă ngoài đinh đồng bình ngoài trang. Nong ma năng lau kêu xe lệ tới nơi con năm xe păng tới nơi tới tăm tới kỳ đăm cha căn mương năm tâu. Mai năng pô năm mới lay ra trả tiền lay hộ bà cô năng ông mệnh. Mai pô năm mới mở cánh cửa đôi bên trả tiền mới linh chẳng đôi tăm tiền mình cầm chui ván cái tứ sân. Kèn bình cấm chui ngăn kẹt tam, kẹt tam mơ, sai kẹt sân na hư sao. Có khả sôi hương na mi rộng lòng tâm na soi sang na mi cầm lòng na ơi. Rót rượu lên bàn đi em ơi. Em rót rượu lên bàn đi. Hôm nào con có một người đến bói hỏi con bảo là, thầy uống nước chè không thầy? Mít nắc kin nắc nè nắc xa đấy. Cà phê vậy? Ờ, kin cà phê thủ kin nắc xa nắc kin thôi. Hôm đến đó bói bảo chứ. Thầy ơi, thầy năm nay sắp sửa 70 tuổi chưa? Bà chưa đâu, mới được 69 tuổi thôi. Đấy là điện hay nhìn vào mặt mà bảo thế à? Hả? Gọi điện hay là nhìn vào thế à? Đến nhà bói hẳn hoi. Mà còn chưa mặc áo then lắm. Mà thầy ơi, thầy khi vào làm lại thấy trắng đẹp xinh lên cơ. Lại còn thế nữa. Có con lợn nào chạy qua đây không? Có tí nữa một giờ. Nhưng hình như là cái lúc ngồi vào làm mình xinh hơn cái lúc bình thường nào. Hay là lúc đấy nó già? Đúng thật mà. Lúc vào làm là lại thấy xinh lên cơ. Nhưng mà cũng nhiều người nói thế thật. Lai cà nả pay nẳng chăn. Bắt họ đông mà nả cà nả. Lúc vào làm lại đẹp lên cơ. Không phải. Lúc người mình là có thánh vào rồi. Lúc ra khỏi là kiểu nhà lâu ngày không được ngủ để mặt tái à. Chăn sự này màu nòn mà. Mà đi hôm nào đi có được ngủ. Có được ngủ đâu. Chào cả nhà nhá, đêm khuya vẫn cổ vũ. Thế là xong rồi à bà? Thầy ơi, năm nay thầy được sắp sửa 70 tuổi chưa? 69 thôi. Ờ, xong rồi bảo, ôi, nó chưa được 70 đâu, mới năm nay mới 69 tuổi. Ô, nhà này có hai đứa con gái nhìn yêu quá nhỉ. Nhạy đấy, nếu mà nó mà cứ ngồi đây mà đến lúc muốn chồng kiểu gì nó cũng nghẹn. Sao nó lại ngồi vào cái Mà ơi, pô đăm ơi, tê ra đăm này mà. Nó ngồi nó còn rung rung ấy. Thế là nhà thầy mới bảo thôi cho nó một cái ngựa nó đi thử một tí. Mẹ nó quát mãi nó về, nó bảo để cho bà cất xác nó về, nó mới để cho không, không. Ê, bà nà này này mà. Mẹ mùa thu pet ngô tai đảy, chăn tai đảy, la tai đảy. Tại vì nó còn trẻ nó lại Bác bác sư tư tơ săm pang, lúc lươn thu thanh giang, nắng săm lê. Song pang thua nương ta. Thắp hương, thắp hương bà mẹ. Sạp ao nàng con mẹ cần vàng. Mấy gói, mấy gói. À, cứ tưởng là một gói thì này nó thành nước khóc khóc về. Sạp ao nàng con pang là khen nó. Cái mâm lấy hai cái mâm là, mâm là hai, ba que. Cái mâm ba con gà phải ba que. Còn những cái mâm kia một que cũng được. Một que cũng được. Nhưng mà cái mâm ba con gà phải ba que. Mâm đấy là mâm lễ. Chắc mâm lễ là mâm lăng mâm hông mâm lễ. Thế bà mâm pang này, chắc mâm pang. Mâm này ba que. Đa ba sư tơ tơ săm pang teng tang săm lễ săm ao thong lễ cần. Tao mi uống cà phê là kinh lẩu ná. Ờ, đúng rồi, uống đi. Ờ. Năng ai sắp ao thong lễ cần tang tong pang cần lẩu lễ tong chao pang năng tong ngàn. Lễ mà năng cầu an, sinh cọc bắp rủ chạy, nai ao năng tay luồng rủ bắn nơi. Cà phê pa con niệu săn bàn, tay luồng nông con nằm săn nọ, tay mình tap lông na thế bắn pang. Uống gì, uống hết bia đấy đi xong là. Nai ao mình thay mơ thành giảm đâm lệ, đặt ao năng thong a đáy lệ cần tăng. Thế cà phê muốn uống luôn. Nghiện nặng rồi lố. Mời cả nhà uống cà phê nha. Mơ sắp ao năng tong pang cần lẩu lễ câu an pang câu lẩu. Câu may năng câu mắn, câu hử lục mắn ná pay sở mơ chạy. Câu hử lạp lan lẩu pay đây mơ ngái. Cốc mắn ao a câu phước năng pay van. Lục lan ao câu tan pay sỉ. Sinh mơ câu ban tát câu khay, câu kép nai chân sư rủ chạy. Khay lung nai chân sư rủ văn na. Mà lương tê đa na lê cần tang, mơ thanh văn đa na pang cần tang. Đi chung cùng ngón tay. Xe lê mà cần tí đăm luồng, tai pang mơ cần mương đăm tổ. Cọc khay sinh pó đăm kinh ngài, nai ao cha tí na năng chăng cái kim lẩu gió ta nê. Lâu này lâu lùng bà, xa này xa lúc béo, lâu này này lúc bốc lỗ hổ lấy ra. Làng nắm chạy lô năng mơ câu a sổ, vì này đầy hạ tiếp a pi lên tôi. Mơ câu năng lô a lỗ hổ nguyên cha, tiêu nước hậu qua đằng đi số a. Đây thì tiếp a pi ơ, lục mình coi mi lâu a chăm ma, lục mình coi mi xa chăm bư. Lục mình ao lô năng thong lệ cần tăng thong pang cần lô. Lục mình ao năng a thong lệ công an. Sinh pó nằm kinh ngài, nai ao cha tiên năng chăng cai, coi kinh lô am. Kinh lô năng kinh phần cai, cô lô cha tiên năng kinh cô cai tên, kinh lô phần cai cô căm tên. Kin au phăn cai cô căn neng cai on lông căn neng căn a cô, kin au khảu nu chếp nu đeng. Kin au khảu nu chếp tai ma, kin au khảu nu na tai đảy, kin mak may hua qua. Kin au chui tăng cáp ô, kin au mak tăng đi, chảu dọc mơ khảu nu cai au. Mơ kin au năng tui kẹo tui tui, kin au tô mak may hua qua. Mak a may Mak may a đơ su nẳng a mak may hôm khôn. Tam ơi nẳng kin lảu tước ta, chả tin bơ kin ngay tước đi ơi. Lảu này lảu mùa thu, ngày này ngày pét ngột na. Pét ngột su lưng thế mi ư pang, mùa thu su têng a răng mi lê. Nai au nẳng cốc pha pa su chay, nai au nẳng tay la lông su răn. Mà lưng thế đất lê a khăn ta ta au nẳng au pang khăn lo. Cốc pha se lê mà khăn tỉ đăm cha khăn mương đăm tổ chính pô đăm kin ngay nai au cha tin nẳng chắng cai coi kin lô a. Lảu này lảu mùa thu, ngày này ngày pét mùa thu, lảu này kem bắn nhấp bắn nhồi, bắn nhấp bắn sương ôi, bắn nhồi bắn sương này. Tăm pi bắn nôm lảu cau pi bắn ôm chấm đảy ôm chấm mai mai. Khen lảu nẳng túc ta kin chả túc pi, kin lảu pay ắt cốc tăm lảu, chả tin pay ắt câu tăm tang. Khay lảu lô cang bính chua rơ se pang, khay tăng nă cắt bính păn păn nă năm se lê. Cắp cắp se au thong đai lê cân tang, sai au nẳng thong pang cân nọ ăn. Mơ sang đồng nẳng sang sang, khỏi mi tức mù tào, khỏi mi cao mù a luông. Mù ơ kê mơ nẳng khăn cai khảu âng, mù luông cai khăn tang khảu đăm, đăm kê khỏi đảy kin nà, đăm luông khỏi đảy nhăm. Bây giờ về nhá, mà chị gọi được cái cầu để trên của một người em không may. Cô đẹp của nó. Mẹ này nẳng chú kì kin lảu păn pay kin ngày păn tong. Seng au năm kê khảu kin con đăm ôn, khảu kin nem, nà đăm mau đăm mang đăm pi đăm nọng đong lục đăm lạt, khỏi khảu mai đăm kin. Mơ kin lảu pay hắt khảu cờ tăm lo, kin ngày pay hắt khảu tăm tang. Pay lo các minh chủ sẽ đỡ pang, quan minh pay khăn tang se lê ơi. Cốc pháp con niệu se đảy lệ khỏi mà, minh quan con năm se đảy pang khỏi lai. Lệ này mưa khăn cải tông tao, pang này mưa năm tao dày hàn. Lệ này mưa nẳng khăn cải cải quan, pang này pay khăn tang cải hàn ơi. Cải au nẳng hô hàn hô kim, pay au păn hô ngọc. Cải au nẳng kia cải tôn đỡ làn ba, liêm là mưa xa khảu lăn bó cười. Mà nẳng lệ này lệ đon quan, pang này pang đon bì, lệ này lệ nẳng chá công. Pang này pay khăn công chá ngai, đèn đạp bữa bà sinh, pang mưa ha công sinh bà đe. Lệ này mưa khăn cai lo nẳng păk câu, pang này pay khăn tang pơk bốc, lệ này mưa khăn cai tê pơk câu. Pang này pay khăn tang tê pơk sô, lệ này mưa khăn cai công an, pang này pay khăn tang câu lọc. Cậu hử tu lăn đảy meng khuê, cậu hử cha xin đảy bình an, tu lăn đảy bình an mát mê. Nhà nẳng cậu a pô năm cũng bỏ cả đảy, cậu cha tiền cũng nà cả đảy, lá cả báu ơi. Cứ hai người đi ngựa, một người đi cướp vàng, một người đi cướp hương. Nẳng mi cô ngân chi giao ư thương. Nẳng mi cô ngân sen giao nổ ba. Nộp mơ ngân sen bạc, nộp tàu là kỳ vang bác sen cân, nộp lung cô kim ngân sen tàn. Mơ ơi nẳng a pô năm mô lạy giang, mơ cha ra tên lạy yo, bà cô coi ông manh vẫn mơ giang cắn. Coi nẳng mơ vẫn mơ giang ơ hăng. Au mơ ong dúng nội ra hai, au mơ ong dúng nai ra quậy. Ôi, chào chị yêu nha, chào em nha. Máy hết pin rồi.